¿Qué tal, amiguitos de YouTube? El día de hoy vamos a enseñarles cómo suena la Digitech RP1000 con última versión en el 2022. Entonces, ya el año pasado había hecho uno donde nada más mostraba una review de la pedalera. Entonces, lo que voy a hacer aquí va a ser un sound test, se podría decir. Y ahorita vamos a estar usando pues una Focusrite, una interfaz Focusrite, la 2i2, segunda generación. Vamos a estar usando el DAW o software, como quieran decirle, de grabación, el Cubase. Esta es su última versión. Igual la pedalera está en su última versión. Y estamos usando una Epiphone Les Paul Custom del 92. Bueno, ahora sí, empecemos. Les voy a enseñar lo que son tonos limpios, high gain y lo que me encuentro en la pedalera de los presets que ya están y de unos que yo tengo. Antes tenía más, pero formateé la pedalera por accidente, entonces pues ya. Bueno, en este preset estamos usando un JCM800, con un Tube Screamer, un ecualizador y ya. Bueno, este es como un high gain. Ahora sigamos con otro, que este es un clean. En el preset anterior usé la pasada del puente, ahora voy a usar posición del medio. Este es un clean, estoy usando igual lo mismo, pero sin distorsión. Ese es el preset en limpio. Tengo aquí otro con el mismo, pero con el pedal de drop, que es el de Digitech, el rojo, que te cambia la afinación. Con efecto. Aquí igual, el mismo. Este es con el efecto, sin el efecto del pedal de drop. Y bueno, esos son como los pedales que generalmente uso para tocar.
cosas high gain. Bueno, esos yo los hice. Ahora sigamos con otros. Este es un Plexi Drive. Obviamente por el simple de Plexi, pues ya saben que pues es un amplificador Marshall. Y pues, ahorita lo tengo en formato pedalera. Le puedo activar los demás efectos que tenga. Porque aquí le puedo activar el reverb. De guitarra acústica. Bueno, ahí está. Este ya lo hemos visto, pero creo que este tiene un delay al revés. Efecto de whammy. Y pues este efecto ya lo habíamos visto, que es los mismos que había hecho, pero con 2 tonos abajo. Ahora seguimos con la siguiente página. Este se llama Seiyushan. Es un Plexi con un overdrive. Este es un chorus. Este efecto es para tocar like Stone. Y bueno, este pues no sé qué amplificadores tenga, pero este ya es de fábrica. Igual. Pues este tiene un flanger, digo, un phaser, perdón. Y pues ya todos estos son efectos que pues ya por defecto traen. Este es el mismo que decía Seiyushan, pero para tocar en drop C. O sea, medio tono abajo con la sexta cuerda dropeada.
E igual el mismo, pero con el efecto de drop y sin chorus, porque no podemos meter dos efectos al mismo tiempo, como un chorus o un flanger, o dos chorus, o un chorus y un goami, o cosas así, ¿no? No sé por qué está repetido, creo que es 3 semitonos abajo, o sea, un tono y medio abajo.
Y pues bueno, son todos los efectos. Bueno, tiene dos bancos. Uno que tiene efectos para editar y otros que no tiene para editar. Yo la verdad, en lo personal, sí siento que todavía vale la pena. Porque sí tiene un muy buen sonido si sabes usarla. ¿Por qué? Porque estas pedaleras, obviamente, como traen emulaciones de amplificadores, obviamente si usas un combo, pues necesitas desactivarle las emulaciones de amplificador a la pedalera, porque si no, pues vas a sonar mal. Entonces, pues el chiste es saber usarla para sacarle un muy buen sonido. Bueno, si les gustó el video, ya saben, pueden darle like, comentar cualquier cosa, dudas, quejas, comentarios malos, comentarios buenos, algo que quieran que les enseñe de esta pedalera, o no sé. Pues bueno, me despido. Adiós.